Phung kaham jotono, tei jotono no happy Hangrai. Kaham kwrwng khe enjoy khlai baidi, tongthok baidi. Hinkhe ang hinkhe tak thuma bachawi mwkhang kaisa suina laha, hinkhe tabuk hinkhe ama khlaiwi chawani hinai tongo angbo. Ama lai bai khe khlaiwi chawa muchungma se, yang le ama lai se kwrwi hinkhe ba haino, haino o ama mairung no no chongwi haino yokprawi twma hwnsinai bono ama sakwrang hai khe chasinai hinwi tong hata hinkhe. Khlai ang bo rwngya si ang, hinkhe norok nai tong baidi do, bahai khe khlai nokno phunuknai, hinkhe norok nai tong baidi. O ama mairung no ang miya phuru ni simi no twi o chongwi narwgwi rojak, kosong laha kaham khe, tabuk omono khlainai, omono swkang khlaiyani bagwi jugal bai gwnang. Mai mui rok khe ang se sungliya ka, himya phuru ni sikam bukmui rok tongkho hinkhe ba, aro khe sikam buk moso mai ba aswk tongkho hinkhe ba mai mui khe sungliya, tabuk ang si sungsinai. Thung tiyar khe nabai laha, haching, piyajo, badam, kismis, thung tiyar khe nabai laha, o ama o rwani ta. Hinkhe yang ang bo thok muthungwi tongo, hinkhe o thok tung laha hinkhe piyajo no swkang serwi rwgranai. Mola ha. Tabuk oro nakra tongkhe bwswk thok khamu. Nakra rok si romaliya. Maliya hwnkhe ba. Ang khe nana tiyaro hai ro rowi kwbangma hai dalok mislok khe chanai jar si hwnkhe ba. Nakra ma rwliya ni bwkha khe kheng tongkha ko. Tabuk twi rok tukuwi kwchwng khe bwrwi naithok khe khwnai rok khalwi nalaha. Hwnkhe tabuk hinkhe Dipokni mai mui sungrano. Bo hinkhe ta thus tongkho kumbukno. Tini Guwahati o se thangnai phu bo bazar hati rok khlai nai hi. Bo si ta thui tongkho. Twma twma khe sungnai naibaidi. Tomato, alu, motor khe sungnai. Thok rwwi se khe. Jugalwi nabai laha mui rok. Ani karek phakla mas naigra di ganda ganda. O waisa ama serpro karek khamani si. Se swkak maliya manwi hujaknai bo huwi. Tini sarwi hwnkhe buini o lamani balu khogwi nawi. Kisa khe khoknai ta kwbang ya. Kisa khe khogwi nawi manwi ma huphaisinai. Naisikra di ata sa si mai koltemani mai rok swnam se jaka hai tongthung. Ta oro akarang tongkhe thik wngnai le hwnkhe thok khamu akarang kwrwi. Je akana ami bai kwbangma balwi tongjak phano simi paiya se muchungliya jolmani. Akala paiya thangkhe se bono ma hwnwi muchungmao. Mai khe sungwi rw hai. Ayo ha tongkho kwbangma. Bazar hati khai nai rok sok phai lai lo, bo se mui rok se baglai tong lai se naigra di. Sikam buk rok. Tamo bo. Ji koi phor rong sa. Koi phor se. 50 taka. Ani kok ki arung sal paya nang nang bo. Ma, o, oro bo ma pasin nang bla. Ma gana. Tamo to hwnkhe nosto wngma sini nai, kwthwng hai khe nai tokha. Nai le haka si thung manwi kariwi sabrajak pisrajak khe roi kwlang tela hani ade aro bag ni no kaham khe dajak no si kare tei twma twma bo mui pai tobo tei kha bo hi phunuk tei ano. Ta hwnkhe thang pai lai laha boni dol ni nogo. Manwi rok tungre phailai phisnai hi thang phailai laha. Chakhumra bosok si pai to philang kho nogo si motha sa ang paiman chajaya kho. Hinkhe yang si sikam bo, sikam bo khe tini chai pai bo si. Aini hai toi philang kha. Maya ni malang male hai je masa sa pai song su. Ama mairung omo khe ama mairung surogwi gurang khai chasinai. Hinkhe yang sasi taro. Omo hinkhe chwng paimani ya do, omo hinkhe saklani boni kwmwini dol roi kwlangmani si bo paimano sinai le hai roi kwlang bai le ho. O moso bo, bo paimani 20 taka ni charkhan ma pho hi chwngno kainwi roi kwlang laha. Hai se nangya ta rwdi, ta rwdi hwnma se hai se roi kwlang bai siwo. Moso rw, piyaj rw, risung rw, sotwi rw hai roi kwlang bai laha. Hai chwng si ang khe rwdi hi sa ha ta, bo pai tobo liya hwnkhe ba, bo si thung si roi kwlang bai siwo. Ya hinkhe mangso kata kuti tei. tei omo hinkhe bubuk. Tumi le dil khile aur jeene to kya chahiye, na udaas udaas mere paas paas main rahungi zindagi bhar. Rwchapmung maya si ang hai rwchapmung. Mui rok sungani bagwi ready khlaigrano, tabuk hinkhe suigrano mui rok. Omo hinkhe katakoti do, hinkhe tei omo hinkhe beleno wak bubuk. Tabuk se kaham khe nai naijago ang. Khuching langmani, khuching langmani thwinai la twmani bagwi hwnkhe le ten tene. Kuriya pai rok phaijak laha, kuriya pai rok phaijak laha. Tini mangso sungani hi moso hul phaidi hi call khai ri ho masi. Kuriya pai rok phaijak laha, moso ma huljak ang kirijakmani yak bai. Kuriya pai rok phaijak laha, kuriya pai rok phaijak laha. Mui sulai tongo borok hinkhe. Ang hinkhe mui rok suliya, ang khe sungui simi rok sinai borokno. Borok no sui thung ready rok khlai lai tonglai laha. Kwchang ang rwngliya de nwng le. Twi tuku di hinkhe, tini twi tuku ya kho. Kokhrai rw di. Yang, yang hai kokhrai rw le. Aswk yang thang kokhrai ya nang ya de. Oron simi hai khe kokhrai rw khe yang drain hai sogwi bole. Tama bo. Gari u yang si tongo. Aro aswk tur khe yang kokhla hai khe hur khe rohoya khe hai khe twlwk khe hai khe rohoya khe tola thang paio. Niyom kanun nwng twi siba. Thang di mane husini a. Nwng hunai tima khe hudi. Hudi. Oma huni nai tongma rokno hai rok hojagwi. Thu. Los wngha. Balu nai phaigra a. Sui tong sogra di ang balu nai phaigra. Omo karai huani kwphakma. Nok phangni karai phaklama se haliya. Tabo hinkhe mui sungani bagwi thung mal mosola rok tiyar khaibaijak. Risum rok haching rok piyaj rok moso rok thung tiyar khaibaijak. Hingke swkang hingke omono bubukno sungwi nasinai ta gas thapa bo kaisa se hingke ba kaisa mowui se tei kaisa ma sungnai hingke ba omono swkang sungwi nasinai boni pore omono sungsinai ta. Mai rok hingke to sung paijak sudu tabuk mui simi sungani baki se. Gas thapa bo kainwi no thepanai thepanai hwnmani thepajaya mang. Ui, naidi bwswk thok thok wngwi tongkha. Ang ba mui sungna kwrwngma si, mangso rok, toha rok hingke hai sungna kwrwngma si ko. Bubuk mowui tabuk hingke mono sungwi tonglaha kata kuti. Hingke ani tini ni video tei loro laiya do aswk nwng sinai. Tamo mai mui rok sungbaila hingke tei tamo ba mai mui mo hingke ba mai chawi thu thu sinai ta.